chiquito. No, pará que bueno, está bueno, boludo, no es chiquitito. Trae para acá, dale. No es chiquito esto, boludo, mirá. ¡Esa! Arriba. Ah, bueno, mirá. Encima había enganchado, boludo, sacó el enganche y lo agarró. Tiene un orto, boludo. ¿Para qué te lo Tiene un orto que es pelo, imagínate. Así, boludo. ¡Asqueroso! Mirá que fue enfocada. Acaba de saltar. Tenemos al Twinmaker. Post Production Guillo. Sí, ¿Está filmado? sí. Traerlo por acá a la derecha. Terrible dorado, ¿eh? Pasate por arriba de este y por abajo de esa. Por abajo de esa. Seguí. Vos pasás para allá. Vos pasás por abajo. ¡Oh, es Por una abajo, vaca, acá. gente! ¡Es una vaca! Toma. Ahora viene por acá. ¡Es una vaca, mirá que lindo gente! pescado. Levantame la caña. La caña, levantala. ¡Mi gente, qué lindo! ¡Vamos ahí! Abrí el pick-up. Ahí está. Otro pescadazo. ¡Qué grande, Ramiro! ¡Gracias! Mirá el pie. Es muy grande. Mirá. Espectacular, che, qué lindo. Bueno, gente, para pesca y naturaleza, acá estamos con Ramiro, así que bueno, la verdad, un espectáculo, gente. Acá estoy yo, lo hice pescar. ¡Vamos, Ramiro! Seguimos. Otro doradito más, hermoso, bien cerca de la costa. Ya no tenemos agua, gente. Seguimos. Está el pescadito, mirá lo que sacó. Terrible vaca, hermoso. Bueno, gente, acá tenemos una captura. Fíjense. Y ya casi finalizando la jornada de pesca, ¿eh? ¿Qué dicen ustedes? ¿Dorado o...? Sí, dorado. Doradillo. Un doradillo. Bueno, gente, hoy tuvimos una jornada de pesca excelente. Acá estamos con ¿Cómo va? el guía, ¿Todo bien? con la gente de José Paz, Buenos días. la gente de Quilmes. Bueno, después en el video van a ver las capturas que tuvieron, la verdad que recomendable para venir. Así que, Ramiro, gracias por traernos a este lugar. Muchas gracias a ustedes por venir. Un éxito todo. Y después vamos a mostrar el pejerrey también. Falta esa. Se viene la temporada de pejerrey, gente. Así que, bueno, los espero en mi canal de YouTube. Denle like y suscríbanse a mi canal.